Tuni a in jong Pathen thu i houlimna ding uva Bible chang sauthim tah khat hin sim inge katin. Mark bung 11, chang 1 a konin chang 10 chan hin sim inge katin, Pathen thu ol in houlim u hite. Phengmai 59na. Jerusalem khokoma Olive mol la Bethphage le Bethany agejun aseijuite lah a mi ni asolin, ajah lhon a, namasang lhon a khosunga khun lut lhon inlang, khosung nalut lut lhon le sangan nou kihen koima touna khalou laihel namu pai jen lhon ding ahi. Hichu sut lhon inlang, hin kai lhon in. Chule mi khat touvin, ibola nasut lhon ham, tia nadonga aum le, Pakaiyin man nanom ana je. Ajole hin thah vah kit pai tante, ti lhon in, ati. Amani ache lhon in ahile, khopi sunglam lenna inpoh a kotphunga sangan nou kihen khat amu lhon in, hichu asut lhon in ahi. Chukoma dingho kimkhat in, ibola sangan nou chu nasut lhon ham, ati. Chuin amanin, Jesun ahilna lhon bangin amaho jah a asei lhon in ahile, ahin lha tauvin ahi. Amanin sangan nou chu Jesu henga ahin kai lhon in, chuin apon u achunga aphauvin, achunga ama atouvin, chuin mi tamtah in lampia apon u aphauvin, abangin lou laiya theuboh asat un aphauvin ahi. Chuin amasa chengse le anungjui chengsen, Hosanna! Pakai mina hungpa chu anunnom e. Ipau David gam hung lhung ding chu anunnom e, chungnung pena Hosanna, tin asam uvin ahi. Pathen thu isim lhah nau, ibonchauva dingin athah in Pathen in phatthei boh peh tauhen. Pathen henga taona hin mang kate. Kapa vana um, tunin jong nalungsetna kachang uvin, namite hon nangma hi Jerusalem a loupi tah a nahung lutna chun, Hosanna, Pakai mina hungpa anunnom e. Ipau David gam hung lhun ding chu anunnom e, chungnung pena Hosanna, tin asam un ahi, ti hi tuni hin kahin simdoh uvin. Nathu chomcha khat hung kihoulim a, nathuhing hin dinpi ding kagot jing lai uva, angai ding ho jong nangin angai theinau alungkot nu hon pe a, nalhachapu nathuhing hin sei ding pa hi nei ngansi hih in, nangma tah in nathu namite lah a hin hin phongjal a hin sei dingin nakoma katao uvin ahi. Kathumnau neisanpeh uvin, athisan theng a eilhatdoh pau, eihuhhingpu, ka Pakai Jesu minin kathum uvin ahi. Amen. Athina ding chu themgao hon hoilai la thi ding ham ti chu ana sei tauvin. Jerusalem kulpi kulpam lama ana tiuvin ahi. Hijeh chun kut ahin nai toh kilhonin, i Pakai Jesu chu eiho jouse lhatdoh dingin Jerusalem a alut ding chu aphat ahung hitan. Hijeh chun Jerusalem chu ahung lut mong mong jong chu ngaija ahitan. Hijeh chun Kalchuh Kut lai toh hung kilhon in, ole, Galilee lama konin leiset akholjinna nunung lam chu eiho a dingin ahin jot tan ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Ven, tunia alam hin jot hi kaven ahile, hiche lampi hi ajotna ahung ahile, michonse ho toh simtha a um a, mikilou ho khut a alou ding chu i Pakaiyin ahaipoi. Amavang eiho jouse eingailut jeh uvin, chuchu hollou theilouvin ahin hon, hesohna hapta chutoh ahung kijop paipai tan ahi. Kut itiu hi ipi ho ham, hiche hi ipi celebration kimang ham, ipi festival kimang ham ti chu tuni hin kihaina hi kihai khel ponte, hijongle achom lam tah a hin seiyin. Egypt gam a Pharaoh soh a Israel gimgentheina tamtah athoh lai uva, Pakai Pathen in amite ho ahin ven ahile, ahesoh nau amu uvin. Hijeh chun amite hon agamtep gam chu ahin mu theinau le alo theinauvin Pakaiyin hiti hin aseiyin ahi. Keiman Egypt gam a um kamite kibol gentheina kichen tah in kamu tan. Chule achung uva toh vaipoten abol genthei jeh uva akagin u kajatai, athohgimna jouseu jong kahetai, atin. Ipu Moses chu Pharaoh khut a mite puidoh dinga ana sol chu tuni hin themcha khat gasei jep leu hen kanom in ahi. Potdoh ding ahin puidoh ding chu ago jingin ahivangin temtem in ahung potdoh thei pouve. Khatvei suh le, namite chu puidoh inlang hin pasal ho bou, numei ho angaipoi, nangho cheuvin lang, na Pathen kom uva dingin maicham chu kasem tauvin, gamla tah vang hilou ding, tin Mosi koma ana seijin ahi. Abang le, naganchau poda uvin lang, nangho sese gache vah tang u. Amavang Egypt gam a kona gamla hilou ding, ati ahi. Akhon khon nan, agamsung uva peng masa jouse chunga thina Pakaiyin ahin sem phat in amaho chu lou thei louvin, jan khangkim laitah in jong Pharaoh in Mosi ahin kou paiyin, akin akin in Egypt gam hi dalha loi jun, chedoh loi jun, chedoh loi jun, tin ahin nothu uve, ati chun. Hesohna chujat athoh uva, gentheina chujat athoh lai uva, ahin puidoh pau Pathen, ahilouva le Egypt gam a agenthei mama jeng uva kona, amaho ongthol a, huhhinga, lhatdoh a, huhdoh a aum u geldoh jing nan, hiche kut chu ana kimang in ahi, ati chu. Hijeh chun amaho hi, hiche kut hi tuni chan a ahin mang tou peh uvin ahi. Among in jong i Pakai Jesu Christa hi leiset a alen lai a, choi-atna ana chang khapon, kipana jong ana mu khapon. Jerusalem a loupi tah a ahung lut hi, sangan chunga ahung tou a ahung lut hi, vannoiya ana len laiya choi-atna achan ni, nikhat seh seh bou ana hin ahi. Kaven ahile sopite ho, eiho vang inatohdoh hoa choi-atna a ium lou tengule iboi jiuvin ahi. Eiho dingin i Pakai u hi choi-atna chang hih jongle aboi phapoi. Ijeh inem itile ami ngailutna asang talou. Hijeh a chu eiho eingailutna jal uva hichan hesohna ho athoh ahije. Tunia iseinau hi hoilai tah ham, Bible chu ivet nai le Bethphage hinte ti ahi. Abana kho chu namasang lhana che lhan le chun tia asei hi Bethany hi dingin tahsan aumin ahi. Gache lhan le chun nangnin akhosunga nalut lut lhan le sangan nou kihen, koiman atohkhah louna hel khat chu namu lhan ding ahi. Chuchu hin sut lhan in lang hin kai lhan in ati ahi. Sangan nou hi, sangan hi mo kai kai thei ham, ipi sa ham, tuni hin nangman nahetna chu iti nahe nam ti hi tuni hin ikidong le kanom in ahi. Gancha lah a, gancha louchal pen sangan ahi. Namthu a control bol thei jong hilou. Ol ol a, dai tho tho a, jol jol a, thunun thei jong hilou. Sa jouse lah a, jat chom mama jing khat ahi je. Sangan nou iti teng le America pao a tiu te sap hi che che jong le na. American ho, America ho pao umin, British ho pao umin, American hon colt ati uvin ahi. Chuchu ipi ham iti ahile, anu hile, achal hile, koudoh theinan ana mang uvin ahi. Amavang, atum beh mong a sangan chu anou, anu ahi ahile vang chu feeling ana ti thou uvin ahi. Hichu chu akihen khat nagamu ding u ahi. Chubang selai a tilbut hilou, suhjoi but hilou, ahilou va ahile, til thei hilou, louchal tah, sangan chung khel khel a tou ding anop hi kangaito teng le, Pathen in aloupina ho atahlah nom ahi. Hitobang banga chu tunia hi chonsetna kibol tasa eiho, Satan thada noiya umsa eiho, seingai louva umsa eiho koma hi Jesu tou nom ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Pathen mi ngailut dan hi kidang tave o, tilou hi sei ding umlou ahi, sopite ho. Hiche ho hi kagel a le tuni hin itoh ho, itham ho, tuchung hi nangho koma kahung a Pathen thu isei joujai ho hi kangaito ahile ven, aphalou ho dinga jong kisemphatna phat alhing tai kati ahi. Mi cross a kikhen be, counseling jong um man talou, crusade jong um man talou. Ahilouva ahile, Pathen thu kihilna jong um man talou, sermon ngaina manpha jong um talou ho bon, min Jesu amu thei ahile. Tuchung ikhouva kahung sese jong hi, chonse lungput ho lhakangna kham ahitai, kati ahi. Hijeh chun sopite ho, tuni hin sangan hi ipi dinga kideikhoh ham Eiho jong seingai louva ium uva, Pathen in thu eipeh ho init thei talou nung uva, sanga bep bep mihem ho chunga hi Pathen tou nom ahi ti chu ihet dingu khoh tah ahi. Gancha lah lah a tilkhou hahsa pen hihen lang hijongle, Pakai agatou theina hi tuni hin eihon jong Pathen, eiho Pathen hi nai u hitin, eiho kicontrol sah leu hen. Tonsot hinkho lou imu jo dingu ahi, sopite ho. Vannoiya chomcha khat nopsahna hi o, a value aumpoi. Vannoiya chomcha khat haosat jong hi o, tonsot adaipoi. Vannoiya inop ining gabol jong hi o, kingolsah jong hi o, tonsot adaipon ahi. Samson, ive uvin ahi, Pathen in Nazir dinga akoisa ahi, akisutheng dinga akoisa ahi. Numei khat Delilah angsunga manlou akisohil jeng chu ive na ahile, aphachom mo tave o, kati ahi. Tuhin phatah in kidong hen lang hile o, amani ipi sei dem. Jan khat seh seh nopsahnan hinkho sunga mitchot hi akiman mo tave, tinte atiuvin ahi. Pathen loupi hen lang. Hijeh chun tuni hin isetna ho, iphatlouna ho, vannoi leiset a nop iholna ho jong hi, sopite ho, ngaito veng veng le chun tonsot dai ding umlou hile. Ken vang kasei ahi. Haosatna jong aphachom pon, ahilouva ahile nopsahna lom lom jong aphachom poi, amavang Pathen hi agenthei tah um ho atong jo ve. Jesu vang chun sangan chu manna nom anei je, ati chu Pathen loupi hen lang. Tunin jong nang toh, kei toh, sangan hi kitekah leu hen kanom in ahi. Sangan hi agitlou dan dan, ahilouva le tilbut ahilou dan chu, adang khat a lampi khat a jong aum nalai jin ahi. Alouchal ji chu o, kidang ahi je. Apokhop sehna thil akipohsah teng jongle hoibut hinailou. Poh le set, apoh teng le kal khat sep pan ahi ti chu. Hitobang banga chu eiho jong hi, isetnau hi tamval na. Hiche ho jong hi asangan bep bep ihi dingu hijongle, sangan joupan Pakai chun eiho jong eijolsau ahi ti hi kihet leu hen kanom in ahi. Ole. Selhon in lang hila chun seijui teni koma asei chu, sangan nou kihen khat namu lhon ding ahi, chuchu hin sut lhon in lang, hin kai lhon in, ati bang bangin agache lhon in ahile, amanin sangan nou kikan chu, kihen chu ana agamu lhon in, amanin jong asut lhon tan ahile, Pakaiyin asei bang bangin miho, lampai a um ho kon khat chun ahin dong tauvin. Nanghon, nangnin ipi dinga sangan chu nasut lhon ham, tin ahin dong tauvin ahile, amanin adonbut lhon in, Pakaiyin manna nom anei je. Ajo teng le hin thah vah kit tante, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Hiche lai khanga sangan ho, sakol ho, sa ho chu lamkai lin hon, koija hijongle aman thei dinguva thu umsa in jong ana kisei in ahi. Chuchu anop phat teng uleh, aga manvah chel thei ding u, chuteng le athah kit ding u chu amaho kin ahi, ti ahi. Hitobang banga chun tuni hin Pakaiyin sopi, nang jong himo hethuhna na um a, lah theilouva nakigel vangin Pakaiyin manna nomna jin nei nahi. Pakaiyin manna nomna nei jin ahi. Pakaiyin manna nom anei lai uva hi, Pakai man thei dingin um u hite, sopite ho. Pakai man thei dingin um leu hen, Pakaiyin eiman ding u ahi. Manmo hel, lungthim bei, sangan bon, tilbut hilou, sasa but hilou. Sapten untamable. Suhjoi but hilou. Ahilou ahile, sasa thei hilou sangan bon Pakaiyin aloupi nikho, choi ana um nikho a, apui thei a, achunga tou thei ahile tuni sopite ho, eiho jong Pakaiyin manna nom einei uve ti hi haimil pou hite. Pakaiyin manna nom einei u ahi je. Hiche chu Jesu anga ahin kailut phat in, amahon mi akimkhat in achunga chun pon aphauvin, Jesu achunga atou tai, Pathen loupi hen lang. Ijeh inem iti ahile, koimacha toukha louna, ahilouva ahile, soibut hilou sangan chunga Jesu aga kitahdoh chu, sangan in jong a complain lou ahi, Pathen loupi hen lang. Hiche chu, hiche chunga chu Pakai touva loupi tah a Jerusalem lut ahi. Lamdunga chun mihon apon u aphauvin, chuteng le abangin John chun ana sun in ahi, theoboh jong aga lheh uvin apha loi um, pon pha loi um uvin, loupi tah a sangan chunga tou Jesu chu ana lim uve, ati ahi. Mark lekhabu simpa hin, Kipana Thupha jihpa hin, iti ahin sut ham, ti jong hi themkhat kasei nom in. Chikah a chu kaga sei nom chu ipi ham iti ahile, sangan chunga, sangan ichunga hung tou thei phat a chu, ipi ham ilem lo ding chu kaga sei nom ahi. Nachonsetna thisan bang bang jong, san jong le bu bang banga nabansah thei pa Pakai ahi. Anina a, santup Jesu jong le kelngoi nou mul jousel banga nasil theng thei a Pakai ahi. Nalungchang song bangin tah jong le, patchon nema nanemsah thei pa Pakai ahi. Tunin Pakai eiho chunga atou nom in ahi. Manna nom einei uve hin sangan bon akido le, sopite ho, eiho, ipi ti ikido da diu ham ti hi kithah ngaito kit leu hen kanom in ahi. Ven. Hiche thu hi phat masa laiya themgao ho Zechariah koma jong ana kiseisa ana hitan ahi. Vo Zion chanu, kipah thanom in, Jerusalem chanu, ven, nalengpa nahenga ahunge. Lungneng tah in sangan chunga ahung touve, tia themgao hon ana sut chu ahung lhungin ahi. Ahinla, ajo a kasei bangin Mark thilchetbu hin jihpa, commentary hin jihpa, John Hargreaves in vang Mark commentary asutna a chun hiti hin ana sunin ahi. Ven, chuphat lai Jerusalem a ana lamto ho chun, aw sangtah in ana samin, Hosanna! Pakai mina hungpa chu anunnom e, ipau David gam hung lhun ding chu anunnom e, chungnung pena Hosanna, atiuvin ahi. Hiche chu amahon ipi lam sanga akai u ham iti ahile, hitia hi, Sappao a kisun hin sim thong kate. Here come the one who will lead the rebellion against the Romans. The kingdom of our ancestor David is going to be restored. Hilai hin eilamkai uva, Rome sorkar ho chunga galsat ding pa chu ahung lhung tai. David lenggam chu nung mu kit thei nauvin, ati ahi. Akidang tave o. Mihon Jesu anga dan u hina. Apet pet na gam chu hung lhung dinga anga u hita chu. Sot tan ave, AD 30 lang hita chu. Hosanna! O Pakai, nei huhhing in lang hin, kahung tave. Nei lolhin sah teitei jin, Pakai mina hung pa chu anunnom e, tin Sam lekhabu jih Leng David in jong ana sun tai. Ka ngaito na hile, sopite ho. Tunia hi ho, khang nung lam chana hi, kihosana jou nailou, na. Eihuhhing in kiti ngam nailou chu. Mihon, sona na seisau. Akam u na keh uva, o sang tah Jerusalem a Pakai Jesu hunga aum chu. Tunia eihon, athu isei u, amavang kisam ngam nailou. Ikikhe ve na. Mi Pathen hou toh, eiho Pathen hou hi, iha kikhet na ve o. Iha kikhet mama ve kati ahi. Kisam ngam lou lai. Kisei ngam lou lai. Lungdon, thindon i um u chu eiho hi kave lai. A Bible a um ho, iga taimo ji nalai set uvin. Aboite chu kihi ta chu. Ahivanga tunia hi sopite ho, mi bang khat in ave uvin ahile aboi ahi. Ijeh inem itile Pakai Jesu chu tunia hi Jerusalem a loupi tah a hung lut hi amahon lengchanga hung dinga ana ngaito u ahin, David lenggam ana umsa chu nung lo kit thei dinga ana gel u ahin, ahivangin hitia chun Pakai ahung poi. Galsat dingin ahung poi, akhoh tave na. Galsat dinga ahung poi ti chu. Nidang laiya leng le leng ho, gal kisatna kidoutona nei ho chu, sakol in ahung uve ti chu. Sakol in ahung in, chemjam in, sakol chunga tou khat chun, sakol chunga tou khat chun, aban tan jot. Angong tan ham, ipi ham kihe talou. Kisat tona hin, amavang, sakol chunga tong lou hova, hung pa i Pakai ju hi. Chamna galsatna ngaidam vaibol dinga lungnem tah a eiho huhhing dinga. Tonsot hinkho dang ichan theinau lampi sema hung ahi, Pathen loupi hen lang. Kahepoi, Palm Sunday hi eiho khun iti man diu ham. Program nasem tauvam, kangaito jin ahi. Hiche ho jong hi, loupi tah a mankhop ahibouvin ahi sopite ho. Hijeh chun sopi, tuni hin, na Pakaipa, i Pakai Jesu chu, chamna galsat dingin ahungin, ngaidam theina vaibol in ahungin ahi. Sangan chunga lungnem tah in, lungnem heu chan eiho. Chonset ngaidamna, chonpha ikisimnauvin Jerusalem ahung lut joi, Pathen loupi hen lang. Hichun John in hesoh thohgim mama genthei ja aum lai. Patmos twikol a sohchanga aum laija, gaothilmun ahin mu kit tan, hitin aseiyin ahi. Ven, keima vankot kihon kamun, sakol kang khat chunga touva chu amun. Tahsan umtah dihtah ahin, aman chon dihtah thutanna vaihom min Gal asat e, ati ahi, Pathen loupi hen lang. Hijeh chun tunin sopite ho, Pathen thu ihin ngailhah ho, hichan ihin phauvin, kangaito in, kipa um kasai. Achaina lama conclusion lama lut tau hite sopite ho. Tuni hin eiho mi jouse dinga hi Pakai loupi tah a hunga, chuteng le eiho huhhing imu thei teng diuva chamna galsatna hung pa hi anung juiju hite kati ahi. Alungsetna nunnem tah hi nangma na Jerusalem, na lungchanga na Jerusalem chang lunga chun lutsah inlang, na lungchanga na Jerusalem khopi a chun Pakai Jesu lutsah in sopi. Save us, nei huhhing un, Hosanna, tin eihon jong sam u hite, ti hi. Tu jingkah, tuni lha a isei nom u ho khat ho, la khat ahi. Loupi tah a hung hi, ven Pakai hi David lenggam tungdoh kit dinga hung ahi. Nanga um Jerusalem, na lungthima Jerusalem khopi chu tuni hin Jesu lem dingin koi tan ti chu isei nom u ahi. Pathen in athu iseidoh ho ibonchauva dingin phatthei eiboh peh tauhen.